Decidí venir porque mi novio había venido antes y le habían dejado la boca perfecta. Le habían puesto, bueno, él tenía los dientes regular y le pusieron carillas y bueno, tiene una sonrisa perfecta. Entonces, bueno, si a él le había ido tan bien, pues ¿para qué voy a buscar más? Voy en un sitio que él ha estado contento. Aparte de que el trato era muy agradable, que muchas veces venir al dentista no es divertido y pasas miedo o no te gusta, bueno, no es agradable, te hurgan ahí en la boca, etc. El trato era muy agradable y eso lo facilitaba mucho, y luego cuidan todos los detalles. Si una cosa no va bien de una manera, lo cambian para adaptarlo perfecto a ti. Eso es una cosa que he observado que me ha gustado mucho. Sí, porque estoy segura de que quien venga va a salir contento. Mi novio sale contento, yo he salido contenta. ¿Qué puede salir mal? Pues en cuanto veo a alguien que una de dos, o quiere hacerse algo o está dudando, es que me duele pero lo voy dejando porque qué mal, saber que hay un sitio donde va a estar bien atendido y donde le va a salir bien, pues se lo comentas. Oye, mira, anímate que en este sitio a mí me ha ido bien. O gente que, las cosas como son, está en un sitio y está amargada de la vida porque no le están haciendo las cosas bien o no termina de estar contento con lo que hay. Oye, pues existe esta opción, prueba. Y sí, la verdad que sí, la verdad que yo sí lo recomendaría.